Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar theorem Pythagoras a sut mae'n gweithio. Rwy'n am ddechrau gyda triongl 3, 4, 5. Sylwch bod y 5 cyferbyn yr ongl sgwâr. Mae gyd fi'n mynd i wneud yw gweud, dyma un o'r ochr y byr. So, 3. Fi'n mynd i sgwario 3. A mae hwnna'n neud 9. Fi'n mynd at yr un byr arall, sef y 4. Sgwario hwnna. Mae'n neud 16. A fi nawr mynd i edrych ar yr hypotenuse, sef yr ochr sy'n cyferbyn yr ongl sgwâr. A fi'n mynd i sgwario hwnna. Wel, 5 wedi sgwario yw 25. Fi'n gobeithio bod chi yn sylweddoli, os fi'n adio 9 a 16, mae'n neud 25. So, fi'n mynd i edrych nawr ar y ddau triongl arall. 3, 4, 5. Os fi'n dyblu 3, fi'n gael, mae gen i 6. Os fi'n dyblu 4, mae gen i 8. So, does yn gwneud sens i weid bod fi'n mynd i dyblu 5 i gael 10. Gwneud fel os mae hwnna'n gweithio. Ongl sgwâr yn y cornel. So, dyma'r hypotenuse. So, fi'n mynd i edrych ar y ddwy ochr byr. 6 sgwâr yw 36. 8 sgwâr yw 64. A'r hypotenuse, 10 sgwâr yw 100. Os fi'n adio'r ddau yma lan, mae'n neud 100. So mae hwnna'n neud sens. Beth am y trydydd enghraifft? Dyma'r ongl sgwâr. So dyma'r hypotenuse. Os fi'n mynd nôl i'r triongl 3, 4, 5, 3 lluos i 3 yw 9. 4 lluos i 3 yw 12. So 5 lluos i 3 yw 15. Does ni'n disgwyl bod yr hypotenuse yn 15. Eto, ochr y byr gyntaf, 9 wedi sgwario yw 81. 9, 9, 81. 12 wedi sgwario yw 144. Wedyn os fi'n mynd i'r hypotenuse, 15 wedi sgwario yw 225. Os dwi'n adio'r ddau yma at ei gilydd, mae gen i 225.